Horas borngin diaka pangarato dongan na di bana pasokit nang di aka mancanegara diaspora Batak. Borginon hami neng sharing tuhamu aka nauposo naung sidung pasidukon sikolana sian perguruan tinggi di nalaho mangarato tu perjalanan tu luat nadau adong do si pasingot manang si paingot tu hamu akan naposo ni halak Batak di nalau mangarato tu luat nadau na perjolo adong do hatan na tua-tua na madok patud do hanguluan jalatois do hamagoan unang gijang roham moltung sarjana peho bengeto dilalao mangarato mata guru roha sisean dungi muse dung sahat to di tano pangaratuamu lului nagabe amongmo ise mai dongan sa margam dongan sa padan ni margam dohot lului tulangmo ise mai dongan sa marga ni omakmo nang rikot siya ni lului gereja asa laho marminggu jupangmo aka dongan halak bata na porsea tutuhane na patuluhon lului dongan sahutam alana ido dongamu sogut maksirarian ido dongamu sogut marasitacit dang bui pabuamu hol sauni roham tunatorasmu ala dauho sian pangaratuamu unang gincang roham molotung dapokmu pakarajuan nasuman na patut songon parsikolamme benget maho amang benget maho ito ingop mah songon hatan ina tua-tuai namadok mata guru roha sisean nabaduahon patud do hanguluan jalatois do hamagoan unang gijang roham unang leas roham mamereng jolma nasusa molo sobui diuripiho akadongam munasusa pinomat unang haciti rohana songonima songon poda marang si payengot tuhamu pangarato tetap semangat tunjukkan jati dirimu sebagai putra putri bangsa Batak na olo marsiajar jala na olo diajari ima na buai pasat tami selamat menantang kehidupan yang baru dihamu akka anak nami guru nami di nalau mangarato tuluat nadau ingok ma di dia taruh di dege di sido langit di jungjung Horas babak Batak tetap semangat anak kokido hamorau diau ingok me lu janina torasmo di nalaho pasikola hoko sian mulai SD sahatu sarjana semangat andalkan Tuhan dalam hidupmu Horas